ja moram dirkat po njušci i čistiti more. A čuti je ranca šarka tamo vidi. Sam ti spava lijepo, to ništa ti ne bi nešto malo. Kako ono samo prispava malo, šta ima veze, jel? Tebe šta ne boli rane? Nemoj mi se zazvati da te nešto boli. Vidi evo ga, vidi njega, majke. Nije mogu izdržati da ne doći. Evo ti ga, ujedi ga za nos, slobodno. Slobodno, ne, hej, gajčića, nemoj mi se ništa kočit, nemoj da ti ja zakočim glavu. Čuva, pušti. Hej, nemoj mi se miješati u ljubav između mene i Sjenke, molim te. Gricni ga slobodno, Sjenka, ja sam to više puta rekao. Nemoj da bi je slučajno ujeo za nos, pa da te ona masakrira i mene i tebe. Hoću da se igram sa... Hej, hajde, neš mi to radit, neš mi se ti uvaljivat, hajde, briši. Neš mi se ti uvaljivat u ljubav između mene i mog konja. Prelijepo, bježi tamo. Idi tamo igraj se sa šarkom. Hajde ti meni reci jednom uhuhuhu. Hajde ti meni jednom reci uhuhuhu. Šta je s tebom, majmune? I oni tamo, srunci. Sam ti spava, lijepo to. Sjedio je u krilo, tako je, sjedio u krilo. Ne može on da nekom je ne pokvari dan.